Ёмюрю барып тохтагъан къарачай, барып тохтагъан патриот, юлгюлю жашыбызгъа бир къаршы урайыкъ. Ассаламу алейкум, багъалы алан къарнашларым эм да эгечлерим. Эм биринчи ыразылыгъымы билдиреме сыйлы Къоркъмаз тукъумгъа, ма бу тийреде, ма бу сыйлы табигъатыбызда бизни былайгъа жыйгъаныгъызны. Аллах ыразы болсун. Тиширыуларыбызгъа да Аллах кюч, саулукъ берсин, ма бу уллу жумушну этип, бизни ма былайда Тузхантха чакъыргъанларына. Эм биринчи айтырым неди, къарнашларым? Эм биринчи ма бу болгъан, бола тургъан зат бизни къарт аталарыбызны, бизни жети атагъа дери берекетиди ма былайы. Биз аланы берекетлери бла жыйылып турабыз ма бу сыйлы жерибизге, сыйлы Къарачайны жерине. Къарачайны юсюнден не тарихчи айтса да, тарихде Къарачай, дейди, саулай Кавказ миллетни ичинде эм ариу халиси барды да, ол ариу халисин саулай Кавказ миллетге жагъады, саулай Кавказ миллетге юлгюсюн, халисин, ариу халисин кёргюзтеди деп турады. Аллаху Тагъала бизни миллетибизге иман да берсин, ариу хали да берсин, кюч да берсин. Эм биринчи динибизни тутаргъа керекбиз, дин бизни ахыратыбызды. Экинчиси, тилибизни билирге керекбиз. Тилибиз болмаса, миллет къурурукъду. Ючюнчюсю да, тарихибизни окъуп, тарихибизни билирге керекбиз, ёксюз сабийлеча къалмазча. Къарт аталарыбызны тарихлерин билип, аланы жоллары бла жюрюрча Аллаху Тагъала ол насыпны берсин. Ма энтда бир къысха тарихден хапар айтайым. Ма былайда хоншуларыбыз западный адыгла деп тургъанла. Ала бла татлы тургъанды бизни миллетибиз. 1027-чи жыл Эммануэль перепись населения этгенде, Къарачайда бир 100 двор барды деп, 100 юй барды деп алай жазады. Ну, хар юй башында да бир 10 адам болса, 10 000-ден кёп адам болмайды. Ма ол 10 000 къарачай миллетибиз, аны ичинде да къайдам, къаллай бир эр кишиси болгъанды. Западный адыгла Минги тауну тюбю бла Къабартыгъа чапхан заманда, дейди, ала бир 200 000 адамдан кёп болгъанла. Юч этип бирин, дейди, къарачай кесине алып тургъан, дейди. Ол алгъан затларындан. Ма аллай бир тири тутханла кеслерин къарачай миллетибиз. Аллаху Тагъала не игилик бар эсе да, ма бу дунияда да, ахыратда да, эм биринчи Къоркъмазланы тукъумгъа, эм да къарачай миллетибизге берсин. Разы болугъуз, сый берип, ма былайгъа чыгъаргъаныгъызгъа. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Бек сау бол.